Миты руарды фӕстӕ Дзауы районы бирӕ хъӕутӕм фӕндаг нал уыд, уӕлдайдӕр та дӕрддзӕф ӕмӕ хӕххон хъӕутӕм уый зындзинӕдтӕ ӕвзарын кодта хъӕуты цӕрӕг адӕмӕн. Дзауы районы паддзахадон унитарон куыстуат цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады хистӕр Цхуырбаты Тамерлан нын куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй фӕндӕгтыл куыст цӕуы ӕнӕрлӕудӕй. Сӕумӕрайсомӕй кусджытӕ ӕрывналынц фӕндӕгтӕ митӕй сыгъдӕг кӕнынмӕ, цӕмӕй афоныл куыст фӕуой ӕмӕ цӕрджытӕ ма тыхсой. ЖКХ-йы техникӕ хъӕутӕм ӕрвыст ӕрцыдысты, цӕмӕй алкӕцы хъӕуы дӕр цӕрджытӕн зындзинад ма уа, ӕмӕ иу сӕрӕг кӕм иуырдӕм дӕр ма хъуамӕ фӕндаг куыд ӕмбӕлы, афтӕ скӕнӕм. Цхуырбаты Тамерлан нын куыд загъта, афтӕмӕй ма кусджытӕн баззад ӕрмӕстдӕр Ерманы хъӕумӕ фӕндаг асыгъдӕг кӕнын ӕмӕ уырдӕм дӕр аластой мидхафӕн техникӕ. Куыд хъуыды кӕнӕм, афтӕмӕй дыууӕ бонмӕ фӕндӕгтӕ иууылдӕр уыдысты дзӕбӕх. Кӕд хъӕууон адӕмӕн мит сӕвналӕнтӕ фӕкъуымых кӕны, уӕд сывӕллӕттӕн та сӕ цинӕн кӕрӕттӕ дӕр нал вӕййы. Уыдон райсомӕй изӕрмӕ бырынц дзоныгътыл хъазынц митӕй ӕмӕ цин кӕнынц зымӕджы урс-урсид бӕркадджын къуымбилыл. Цоциты Фатимӕ, Тедеты Лянӕ Цхуырбаты Ирана, информаци рауагъд абон.